Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Мамхэгъ Беллэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Адыгэ усакӏуэ, тхакӏуэ, журналист цӏэрыӏуэ Хьэнфэн Алим псэужамэ, мы махуэхэм и ныбжьыр ирикъунут илъэсищэ. Цӏыхухэм щӏэныгъэ здрагъэгъуэт къулыкъущӏапӏэхэр еджэгъуэ илъэсыщӏэм нобэ къыщыщӏэдзауэ зыхуагъэхьэзыр. Черкесск и сурэт гъэлъэгъуапӏэм щызэхэтащ Урысеймрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ я лэжьакӏуэ Лэпыхъу Эммэ къыдигъэкӏа и тхылъым и лъэтеувэр. Украинэм щекӏуэкӏ военнэ операцэ хэха здэщыӏэм лӏыхъужьыгъэ ин къигъэлъэгъуам папщӏэ Урысей Федерацэм и Лӏыхъужь цӏэ лъапӏэр хэкӏуэда нэужь зыхуагъэфэща генерал-майор Боташев Къэнэмэт и цӏэр фӏащащ Карачаевск къалэм и зы утыку инми. Тхьэмахуэ кӏуам абдеж щекӏуэкӏащ щӏалэгъуалэр хэкупсэу гъэсэным теухуа зэхыхьэ ин. Нацизмэр ди гъащӏэм хэгъэкӏуэдыкӏын щхьэщӏэдзапӏэм щӏэтащ ӏуэхугъуэр. Боташев Къэнэмэт и цӏэр зезыхьэ къалэ утыкум къыщызэхуэсат мэрием и лэжьакӏуэхэр, Карачаевск къалэ советым хэтхэр, егъэджакӏуэхэр, щӏалэгъуалэр. Военнэ операцэр Украинэм и деж ди къэралым иригъэкӏуэкӏын къыщӏыхудэхуам, зи щхьэ къэзыӏэтыжа нацизмэм пэщӏэтын зэрыхуейм, абы къызэрыдащтэм и гугъу ящӏащ къызэхуэсахэр. Псоми я гум къикӏ псалъэщ, жиӏар ветеранхэм я советым и тхьэмадэ Алиев Ракай. Операцэ хэхам щыӏэ лӏыхъужьыгъэ яхэлъу фронтым нобэ ӏут ди сэлэтхэм ядыдощтэ ди адэшхуэхэр нацизмэм, фашизмэм пэщӏэту зэрызэуар псыхэкӏуадэ мыхъун папщӏэ. Ахэм пащэр бэнэныгъэр. Мамыр гъащӏэм зэран къыхуэхъуну нобэ зызышия нацистхэм япэщӏэту, къэралым и президент Путин Владимир и унафэм щӏэту зауэ ди щӏалэхэм сыт и лъэныкъуэкӏи дрителъхьэщ, неонацизмэм пэщӏэтын зэрыхуейр псоми къыдгуроӏуэ. Карачаевск дэт къэрал университетым и лэжьакӏуэхэм щӏалэгъуалэми балигъхэми я пащхьэ Урысей къэралыгъуэм и политикэр шэч хэмылъу зэрыдащтэр, Путин и унафэм ипкъ иту военнэ къулыкъум щыӏэ сэлэтхэм я бынхэр экзаменыншэу университетым зэращтэнури къыжаӏащ. Хэкур зыхъумэхэм дигукӏэ драгъусэщ жыхуиӏэ концертым щыӏуащ хэкупсэ уэрэдхэри. Къардэн Заремэ, Лъэпщокъуэ Алихъан, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди республикэм и гъуэгу зэхуэмыдэхэр яухуэ, зэрагъэзэхуэж. Иджыпсту щӏэгъэхуэбжьауэ йолэжь Черкесск, Хьэбэз муниципальнэ трассэм. Апхуэдэ къабзэщ Архъыз, Лунная Поляна, Дукэ зекӏуапӏэ зэпылъри. Абыхэм асфальтыр зэрыщыту трахыурэ щӏэкӏэ яхъуэж. Япэрей щӏыпӏэм щаухуэнущ автобус къэувыӏэпӏэхэмрэ машинэ егъэзыпӏэхэмрэ. Апхуэдэуи зыхуэныкъуэхэм щагъэувынущ къэзыхъумэ мывэ бжыхь лъахъшэхэр. Къинэмыщӏауэ, республикэм иублащ Майкоп-Карачаевск автогъуэгур зэгъэзэхуэжыныр. Иджыпстукӏэ кърашалӏэ зыхуеину ухуэныгъэ ӏэмэпсымэхэр. Къардэныдж псым телъ лъэмыжым и зэгъэзэхуэжыныгъэри и зэманыгъуэу йокӏуэкӏ. Зэфӏагъэкӏащ Черкесск и уэрамихым и ремонт лэжьыгъэхэр. Адыгэ усакӏуэ, тхакӏуэ, журналист цӏэрыӏуэ Хьэнфэн Алим псэужамэ, мы махуэхэм и ныбжьыр ирикъунут илъэсищэ. Абы и къалэмыпэм къыщӏэкӏа тхылъ пщӏы бжыгъэр хъуащ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэ. Зыми емыщхь хъэтӏ щхьэхуэ зэриӏэм къыхэкӏкӏэ Алим шэрджэс литературэм щыпашэт. Апхуэдэ къабзэуи абы и творчествэм дихьэххэм и лэжьыгъэхэр нэгъуэщӏыбзэхэмкӏэ зэрадзэкӏыурэ хилъэсат лъэпкъыбэ литературэм. Хьэнфэн Алим и тхыгъэхэм куэду ущрехьэлӏэ цӏыхугъэм, адыгагъэм, хабзэм хуэгъэза узыгъэгупсысэхэр. Абы щӏэджыкӏакӏуэр къыхуриджэт гуапагъэмрэ мамырыгъэмрэ. Мамырыгъэри Алим езым пэгъунэгъу гурыщӏэ гупсэхугъуэт. Сыту жыпӏэмэ, Хэку зауэ иным и нэщӏэбжьэхэр зылъэгъуа, мафӏэ лыгъейм пэщӏэта зауэлӏт. Абы гуеигъэрэ лӏыгъэу къыкъуэкӏам и щыхьэт куэду медалхэмрэ бгъэхэӏухэмрэ, щытхъу тхылъхэмрэ фӏыщӏэ тхыгъэхэмрэ щыдолъагъу ноби къыщӏыхьэжын хуэдэу зэрахьэ и лэжьапӏэ пэшым. Мыбдеж дэтхэнэ тхылъри, тхыгъэри, сурэтри тхакӏуэм и ӏэкӏэ зэригъэтӏылъащ. Алим псэуху творчествэр зэригъэтӏылъэкӏакъым. Сыт щыгъуи гупсэхуу иӏэт къалэмыр. Ар диӏыгъащ икӏи илъэс хыщӏрэ блым нэс зэдэпсэуху щӏэгъэкъуэн хуэхъуу бгъэдэсащ нобэ гуапэу зигу къэкӏыж и щхьэгъусэ Тэтым. Еджакӏуэ къакӏуэри ди дей къыщыувыӏа, лэжьакӏуэ къакӏуэри ди дей къыщыувыӏа. Псом я гур ихъумэну пылъ. И бынхэмкӏэ фӏы дыдэт. Махуэ псом мохэр сабийхэт, цӏыкӏухэт. Щамылъагъукӏэ хуезэшт. Пщыхьэщхьэм и къэкӏуэжыгъуэм абы ежьэу зэхэсхэт, папэ къэмыкӏуэжу дыгъуэлъынукъым, дыжеинукъым, жаӏэу. Къэкӏуэжу щызэхахкӏэ коридорым къыдэкӏуейуэ щыту, езы цӏыкӏухэм зягъэпщкӏут. Загъэпщкӏумэ къыщӏыхьэжмэ, ялъыхъуэ хуэдэу зищӏти, хьедэ. Гыгык-сыгык жаӏэу адэкӏэ-мыдэкӏэ къыщӏэфтхьэти, зыр и ӏэплӏэм дэпкӏеин, зыр и дамэм дэпкӏеинт. Псори щӏэщхъуэ, псори зэщӏэщыгъуэ. Махуэм зыгуэрэкӏэ сызэгуэпауэ, сешхыдэну сыхуейуэ къэкӏуэжами, мохэр зэщогуфӏыкӏ и сабийхэмрэ езымрэ, абы я щхьэ сэ скъутэн хуейщ. Зыпари жесӏэжтэкъым. Дызэщыхьакъым, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Ар куэдым я фӏэщ хъукъым. Ауэ мыхъуми аращ дыкъызэрекӏуэкӏар. И бынищым гулъытэ яхуиӏэм, ахэр къызэрытэджым дихьэх Алим и къалэмыпэм куэду къыщӏокӏ сабий усэхэр, ахэр тхылъ хъужауи литературэм къыхохьэ. Уеблэмэ Хьэнфэным сабий усакӏуэ хужыпӏэным ухуешэ. Арщхьэкӏэ, бжыгъэ зимыӏэ нэгъуэщӏ и тхыгъэхэу лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэр къызэщӏэзыубыдэм гурыӏуэгъу пщещӏ Хьэнфэн Алим и творчествэм и къэухьыр зэрыиныр, абы гъунапкъэ зэримыӏэр. Алим хуабжьу цӏыху щабэу, цӏыху кууэ, цӏыху губзыгъэу, усакӏуэу, Алыхьыр къызыхуэупса усакӏуэу апхуэдэу щыта. Лъэпкъым я купщӏэ адыгагъэр абы зэрытепсэлъыхьар, абы ар дахэу къызэрыхигъэщар. Дэнэ сымыкӏуами, дэнэ хэт адыгэу сыӏумыщӏами, а уэрэдыр, Адыгэ нэмыс жыхуиӏэ уэрэдыр ар зымыцӏыху щыӏэкъым. Цӏыху къабзэу, и псэкӏи игукӏи къабзэу щыта Хьэлым. Апхуэдэхэр, ну, закъуэтӏакъуэ жыпӏэ хъуну. Дэ усакӏуэхэми, дэ тхакӏуэхэми, дэри ӏэджи псори зыгуэрурэ дгъэпса, ауэ нэхъыщхьэр сыт цӏыхугъэр зехьэн, итӏанэ езым и жыӏауэ зэхэтыкӏэ дахэр фӏэхъус, зэхэтыкӏэ дахэм фӏэхъус хужиӏэти, нтӏэ ара нэхъыщхьэр. Мы дуней хьэлэлу Алыхьыр къызэрытхуэупса дунейм дахэу дызэрытын хуейр, щыпкъэу дызэрыщытын хуейр, а псори Хьэлым и творчествэм дей къыщыбогъуэт. Ара сэ ар сабий усакӏуэ жыӏэу къудейуэ жысӏэкъым, ауэ сэ сабий усыгъэ и деж Адыгэхэм я дей япэу къыхэзгъэщынт Хьэнфэн Алим. Усыгъэмрэ уэрэдусынымрэ, публицистикэм къадэкӏуэу Хьэнфэн Алим лэжьащ и щӏэныгъэм хуэгъэза ӏуэхущӏапӏэхэм. Газетым, радиом, тхылъ тедзапӏэм, тхакӏуэхэм я союзым. Дэни къыщигъэлъагъуэт зэпӏэзэрытыныгъэр, шыӏэныгъэр, щабагъэр. Абы къыдэкӏуэуи щӏэныгъэ куур, зэчий лъагэр. Икӏи а псом хуэфэщэж фӏыщӏэхэри къыхуащӏащ Алим, зыхэта дэтхэнэ гупми пщӏэ щиӏэу, гулъытэ къыхуащӏу къекӏуэкӏащ. И творчествэм и лъэрыхьагъэр бзэм елэжьхэм къыхагъэщ зэпытт. Арыншэуи хъутэкъым, Хьэнфэн Алим къытхуигъэна щӏэиныр уасэ зимыӏэ мылъкушхуэщ. Ар лъэпкъыр зригушхуэ хъугъуэфӏыгъуэщ. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдогъэу, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущи, фыкъытпэплъэ. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун» 2 96 58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Обществу с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтеры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе, 23. 8 938 038 84 37. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте. Гупкчр.ру. Ботаник, щӏэныгъэрылажьэ, еджагъэшхуэ, къэхутакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Барэсбий Исуф и къуэр июлым и бгъум къыщыхъуа махуэщ. Адыгэ лъэпкъым и къуэ пэжым, къэкӏыгъэцӏэхэм я псалъалъэ цӏэрыӏуэм и автор ӏэщӏагъэлӏым и ӏэрыкӏым хуащӏ пщӏэм кӏуэ пэтми хохъуэр. Хэгъуэгу зэхуэмыдэхэм къикӏыурэ Хьэбэз къокӏуэ, абы и ӏэрыкӏхэр ядж, фильмхэр трах, иджы дыдэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏауэ тезых гуп щыӏащ, зэпсэлъэныгъэшхуэ и къуэш Хьэкъун Мухьэмэд драгъэкӏуэкӏащ. Апхуэдэурэ Хьэкъун Барэсбий и фэеплъым къигъэна и ӏэрыкӏхэми я гъащӏэм адэкӏэ пащэр. Абы теухуауэ къеӏуатэр ди корреспондент Къардэн Заремэ. Илъэс ещанэр йокӏуэкӏ Хьэбэз паркым и жьантӏэм хьэбэздэс цӏэрыӏуэхэм я фэеплъ аллеем Хьэкъун Барэсбий ейри къызэрыхэувэрэ. Барэсбий къыщалъхуа июлым и бгъу махуэм ехъулӏэу и къуэшхэр, и ныбжьэгъухэр иджыри зэ къэкӏуащ фэеплъ аллеем щхьэщэ ящӏыну. Мыр интеллигентнэ унагъуэм къыхэкӏа. Апхуэдэу къызэрыхэкӏам хуэдэ къабзэу езыр интеллигентну щыта. Сэ мыр мыбы и цӏыхуфӏагъэр сцӏыхут, абы и пэжкӏэ куэд щӏауэ сцӏыхут мыр. Ауэ мыр фӏы дыдэу зыдэсцӏыхуар Гуэщхьагъыщхьэ жоуэ урочищэ Гуэщхьагъыщхьэ. Гуащэгъагъ сэнтх жыхуаӏэрауэ пӏэрэ жыхуэпӏэр? Мис моуэ ищхьэмкӏэ. Абдежым мыбы опытный участок Зы гектаркъым, гектаритӏкъым, гектарищкъым, плӏыкъым, тхукъым. Мыбы щӏыгуу зэригъэзэкӏар, мыбы щӏыгуу илэжьар а и научной работэм щхьэкӏэ. Хуабжьу цӏыху щабэу, цӏыхуфӏу, узыфӏэмыкӏыжыну сыт хуэдэ ӏуэхукӏи уригъусэну, уригъусэну уи гур хигъахъуэу апхуэдэ цӏыхуу дунейм тета. Мыдэкӏэ езым и хапӏэмкӏэ укърекӏуэкӏмэ, занщӏэу тхьэкӏумэм къоӏуэ Инжыдж и даущышхуэр, Псы къиугъуэщи Инжыдж зэрыжаӏэу, нэри пэри ирехьэх. Къэкӏыгъэхэращи, вагъуэбэр къахэпсауэ, уафэм щӏэуэу зашиину хьэзырщ, псом хуэмыдэу зыхилъхьи зыхихи щымыӏэу Барэсбий фӏыуэ илъагъуу щыта нартыхур. Барэсбий и адэм и хадэр иджыпсту зыгъэлажьэр шынэхъыщӏэ Володящ. Барэсбий нартыхур, адыгэ нартыху жыхуиӏэр, ар тхылъми иригъэхуа урысыбзэкӏэ сорт белый кремнистый черкесский жиӏэу. Жылапхъэхэр къигъэкӏыурэ зэхуихьэсри, колхозхэм харигъасэу щыта. Пэщӏэдзэ псалъэм зэрыщӏидзэр гъэщӏэгъуэн, бгыщхьэм и лъагэм сыщокӏ, си щхьэкӏэр уэгум лъоӏэс. Иджы ар сэ псалъэм папщӏэкӏэ гъыбзэуи сцӏыхуакъым, зиӏисри сцӏыхутэкъым. Тӏэ мы тхылъым уеджэмэ къыбжеӏэ. Ар дыкъуэнагъым и гъыбзэра. Дыкъуэнагъым и гъыбзэм хэтщ дыкъуэнагъыр ар жыг, жыг лъагэу кӏы жыг адыгэм игъащӏэм къагъэсэбэпу щыта, гушэрхъыр къызыхахыу щыта жыг. Барэсбий и тхылъым мис мыпхуэдэ защӏэурэ макӏуэ. Инжыдж и ижьырабгъумкӏэ Хьэбэз къыщысщ, Хьэкъунхи пэнтӏыкъым тесщи, тынш дыдэу уӏуоплъэр бгы плъыжьми, Инжыдж псыхъуи. ӏэдииху лъапэ и ӏэхэлъахэращи, щхъуантӏагъэм щӏигъэнауэ нэр ехьэху. Апхуэдизу фӏыуэ илъагъуу щытат зыщалъхуа и лъахэри, усакӏуэу я хэкум усэ хуэзыусым, макъамэ зытхым ещхьу, къэзыухъуреихь дунейм и щӏыгум удз хэкӏыу къытекӏэ щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ джауэ къетхыкӏыжыныр пасэ дыдэу игу къэкӏауэ щытат. Барэсбий Налшык дэт университетым еджакӏуэ щыкӏуам а ӏуэхур научнэ лъабжьэм тригъэуват. Куэдым ядэӏэпыкъуа, езым къепха мис а темэр, а лэжьыгъэ ӏуэхур, абыкӏэ хьэзыру иӏыгъыр цӏыхухэм щарит хъуа, фтхы, феджэ, къэвгъэсэбэп жиӏэурэ. Кандидатскэ ящӏынуи, докторскэ ящӏынуи, ар пэжу жызоӏэ сэ. Мо апхуэдэу нэкӏ-нэпцӏу щыттэкъым тхьэмыщкӏэ, и гур ихат. Нтӏэ, цӏыхум фӏы хуищӏэнумэ-щэ? Атӏэ ахъшэ закъуэкъым зэрыхуащӏэр, мылъку къудейкъым, былымкъым зэрыхуащӏэр цӏыхугъэ, адыгагъэ, хузэфӏэкӏ гуэрымкӏэ е тхылъ, е ӏущагъэ гуэрэ жепӏэну апхуэдэу абыхэм я ужьым иту ара и гъащӏэр зэрихьар. Жиӏэр фӏэмащӏэу. Яхуищӏэм яфӏэмэщӏэжу щӏэ. Мис мыпхуэдэу дунейм и дахэгъуэу къэхъуат Хьэкъун Барэсбий. Дунейр зэрыхуабэм ещхьу езыри цӏыху дахэу, цӏыху хуабэу зэрыщытар адыгэ зэрыс хэгъуэгуу Урысейм исым фӏы дыдэу къыщацӏыху, уасэ зимыӏэу къалъытэ адыгэм япэ дыдэу этноботаникэм елэжьа еджагъэшхуэм и ӏэрыкӏхэри. А ӏуэхугъуэр иджыри япэ дыдэу зэрыщытщ, абы зыми зрипщытакъым икӏи Барэсбий и цӏэр абы нэхъри нэхъ лъагэ ещӏ. Илъэс хыщӏым зы мащӏэкӏэ щӏигъуу фӏэкӏа къэзымыгъэщӏа щӏэныгъэлӏым, къэзыцӏыхухэми зэрыжаӏэу, цӏыху бжыгъэм къахутэным хуэдиз щӏэныгъэуи гуащӏэуи гъуэгууи къызэринэкӏащ, итхащ, зэблихащ икӏи мыкӏуэдыжыну фӏыщэу илъагъуу щыта и лъэпкъым и тхыгъэхэр хъугъуэфӏыгъуэ уасэ зимыӏэу къыхуигъэнащ. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дуней псом муслъымэну тетхэм я гущӏэгъщӏэлъ къурмэн лъапӏэ махуэр къоблагъэ. Къапщтэмэ, дэтхэнэ зыми и гупсысэрэ хъуэпсапӏэу иӏэхэр, гугъапӏэу, плъапӏэу игъуэтыр диным и фарзхэм хуабжьу епха мэхъур. Къурмэн укӏыныр муслъымэным и фарзхэу ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуейхэм ящыщщ. Ар Алыхьым и арэзыныгъэр къызэралэжь, Тхьэм пэгъунэгъу ухуэзыщӏ ӏуэхугъуэщ. Хабзэ зэрытхуэхъуащи, муслъымэн диным и махуэ лъапӏэхэм гу лъамытэу щыткъым иджырей зэманым. Къурмэн махуэри нэщӏ мазэри зэхуэдэу нэхъ махуэ лъапӏэ дыдэхэу ябжыр. Мазэ махуэбжымкӏэ Рэмэзан мазэр зэщӏагъэхьа нэужь, махуэ блыщӏ дэкӏауэ къурмэныр къызэщӏохъаер. А махуэщӏым и мыхьэнэр нэхъ гурыӏуэгъу тщищӏыну къедгъэблэгъащ дин ӏуэхузехьэ Лаш Джэлал. Джэлал, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Нэхъ фӏыж. Тхьэ уигъэпсэу къызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Джэлал, япэу сыхуейт къыдэплъхэм гурыӏуэгъуэ ящыпщӏыну сыт къурмэным и мыхьэнэр муслъымэным и дежкӏэ? Япэрауэ, Аллаху Тэхьэлам и сэлам дахэкӏэ сэлам фӏызох. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Къурмэным къикӏыр къурбан жыдощи, Аллаху Тэхьэлам пэгъунэгъу хъунращ. Муслъымэнхэм Аллаху Тэхьэлам пэгъунэгъу хъун щхьэкӏэ я мылъкум къыхахыу къурмэн фӏагъэжыну я пщэм илъ. Нобэ къурмэн зытепщӏыхьыныр жэмхэр, мэлхэр, бжэнхэр ахэращ. Жэмхэм илъэситӏ ирикъуа нэужь, мэлхэм илъэс ирикъуа нэужь, бжэнхэм иджыри илъэс ирикъуа нэужь къурмэн быщӏыну Муслъымэнхэм я пщэ илъ уаджиб жыдощи дэ ди мэзхьэбымкӏэ къурмэн фӏагъэжын хуейуэ ара зэрыщытыр. Къурмэныр ӏыхьищэ ягуэшщи, япэ ӏыхьэр унагъуэм ди къагъанэ, етӏуанэрэ ӏыхьэр гъунэгъухэм, бей тхьэмыщкӏэ иӏэкъым, гъунэгъухэм псоми хуагуэш, ещанэ ӏыхьэри тхьэмыщкӏэхэм ират. Ара зэрыщытыр къурмэн. Джэлал, езыр Ибрэхьим бегъымбарым епхауэ тхыдэ иӏэжщ къурмэн махуэм. А хъыбар цӏыкӏум щыгъуазэ дыпщӏкъэ? Къурӏэным ди Саф сурэм ди Аллаху Тэхьэлам жиӏэращи, ну, Ибрэхьим алейхьэссэлам къыжреӏэ. Дэ Ибрэхьим алейхьэссэлам пщӏыхьэпӏэ илъэгъуащ. Ну, пщӏыхьэпӏэ имылъэгъу щӏыкӏэ япэрауэ Аллаху Тэхьэлам псалъэ иритат. Си бын къысхуэхъумэ, а быныр Аллаху Тэхьэлам щхьэкӏэ къурмэн сщӏыну жиӏи. Сытми, Ибрэхьим алейхьэссэлам и къуэр ин хуэхъуа, ин хъуа, ин хъуа икъы нэужькӏэ пщӏыхьэпӏэ илъэгъуащ. Уи пщӏыхьэп, уи псалъэр гъэпэжыжи, Аллаху Тэхьэлам кърыжриӏащ. Мыр аят Къурӏэным ди. Сытми, зэ илъэгъуа, зыгуэркӏэ шейтаным сигъэлъэгъуа хъунжи, етӏанэ ещанэм уже и быным жриӏам хуэдэу къурмэн усщӏыну Аллаху Тэхьэлам псалъэ естат. И къуэм Исмаил алейхьэссэлам жиӏар, Аллаху Тэхьэлам епта псалъэр гъэпэжыж, сэ зэикӏи сыппэрывэӏэнукъым, къабыл сощӏ жиӏа. Сытми, Ибрэхьим алейхьэссэламым и къуэ Исмаил алейхьэссэламым фӏигъэжын щхьэкӏэ, къурмэн ищӏын щхьэкӏэ зешэм, Аллаху Тэхьэлам и ӏэмыркӏэ тӏы къригъэхащ уафэм Джэбраил алейхьэссэламым. Сытми, абдей тӏыр къурмэн ящӏащ. И апхуэдэ Исмаил алейхьэссэламыр Аллаху Тэхьэлам къригъэла. Тӏэ къурмэныр Адэм пейгъэмбэрым къыщӏедзэ. Къурӏэным ди аятым, аятым ди Маидэ сурэм 27 аятым ди Адэм алейхьэссэламым и бынхэм я хъыбарыр къыплъэӏэса же аятым ди. А зиӏысыр и къуитӏ Хьабил и Къабил и цӏэу къыхаха мылъкум къурмэн ящӏын щхьэкӏэ зым мэл, зыми Щӏыгум елэжьти, къыхиха гуэдз лэжьыгъэ сытми, ахэр зы местэ гуэрым ягъэтӏылъын хуейт. Ауэ. Хьабилым былымым елэжьти, ар игъэтӏылъа зы мэлыр. Ауэ Къабил игъэтӏылъакъым. Сытми, къурмэныр Адэм алейхьэссэлам лъандэрэ къыщӏидзащ. Первый цӏыху, япэрауэ цӏыху Адэм алейхьэссэлам и бынхэм я дежкӏэ къыщӏидзащ. И Исмаил алейхьэссэламкӏэ, и абыкӏэ ди бейгъэмбэр Мухьэмэд пейгъэмбэрым и ӏуммэтми дэ къурмэн дыщӏыну ди пщэ кърилъхьащ. Арэфэ махуэм, еянэ махуэм, пщэдджыжь нэмазым щӏэдзагъэу, къурмэн махуэм, еплӏанэ махуэм, ечэнды нэмазыр хэту махуитхум 'Щырэ уахътым дей фарз нэмазхэр дыщӏа икъ нэужькӏэ, каждый муслъымэн бзылъхугъэ хъулъхугъэ разницэ иӏэкъым, тэкбир къэхьэн хуейт. Джэлал, а махуэр дауэ муслъымэным зэрихьэкӏын хуейр? Япэ махуэ, махуищкӏэ йокӏуэкӏ къурмэным ӏуэхугъуэхэр. Махуищыр дауэ зэщхьэщыкӏрэ? Иджы къурмэн махуэм ди япэрауэ пщэдджыжьым гьид нэмазыр дыщӏын щхьэкӏэ акъыл балигъ хъуа псори мэчыт хъулъхугъэхэр мэчытым екӏуалӏэу гьид нэмазыр ящӏэу гьид нэмазым къыщӏэкӏыжахэ икъ нэужькӏэ я унагъуэм екӏуэлӏэжхэу я къурмэныр фӏагъэжу, фӏагъэжа къурмэным и лымкӏэ хэшхьэжын хуейуэ ара зэрыщытыр, пщэдджыжькӏэ кӏуэ хъумэ зыри ямышхыу. Ауэ нэщӏ мазэм ди пщэдджыжь гьид нэмазым мыкӏуэ щӏыкӏэ ӏэфӏ гуэрэ яшхи, апхуэдэ мыри псапэ ди бейгъэмбэр и суннэхэм ящыщ. Тхьэуегъэпсэу, Джэлал, укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Къурмэн угъурлыуэ Тхьэм къыпхуригъэхьэ уэри. Амин. Тхьэм фегъэпсэухэ. Аллаху Тэхьэлам фӏэвгъэжа къурмэнхэр Аллаху Тэхьэлам къабыл ищӏыну солъэӏу. Фи къурмэнымкӏэ сынывохъуэхъу. Гъэмахуэм сабийхэм ныкъуэдыкъуагъэ, фэбжь зэмылӏэужьыгъуэхэр ягъуэтынкӏэ шынагъуэр нэхъыбэ мэхъу. Фэбжь жиӏэмэ, ари кӏуэрабгъу зэхуэмыдэу зэщхьэщокӏыж. Транспорт зэжьэхэуэныгъэхэм, спорт джэгукӏэхэм, лъагагъэм, псым зыгъэпскӏыным пыщӏахэм къахэкӏауэ. Ахэм щыхъумэным теухуа зэпсэлъэныгъэ щыттхащ Хьэбэз район сымаджэщым и деж. Гъэмахуэм сабийхэм нэхъ уахуэсакъын хуейхэм загъэпсэху, садик, школхэр зэхуащӏхэри дотӏысхьэхэм. Адэ-анэм нэхъ бэлэрыгъ мэхъури, сабийхэр мэджэгу жари тӏэкӏу топлъэӏукӏхэ. Сабийхэр велосипедым тесу къажыхьхэ, скутерти сытти жари йожьэхэ. Абыхэм къекӏурэхх сытмэ, дыркъуэ нэхъыбэ мэхъухэ. Я ӏэ якъутэ, я лъакъуэ якъутэ, зыхуэсакъыжкъым сабийхэр. Сыт щыгъуи уи нэӏэ щӏэбгъэту щытын хуей. Мотоциклым сабийр щӏэх тебгъэтӏысхьэ хъунукъым. Мэбэлэрыгъри, йожьэри е къокӏурэх, е нэгъуэщӏ. Езым и тыншу, ныбжь ирикъуу тыншу бгъэтӏысын хуей. Псы зыгъэпскӏыным сабийхэм цӏапӏэу уахуэсакъын хуей. Псыр чэндж жэуэ быутӏыпщу хэбгъэхьэ хъунухэкъым. Джэгуну щыщӏэкӏ сыткӏэ уи нэӏэ ятебгъэтын хуей. Сабийр такъыр жэуэ быутӏыпщу езыр щӏэбгъэкӏыу бгъэджэгу хъунукъым. Укӏэлъыплъын хуей. Зэраныгъэ зэримыщӏэным упылъын хуей. Нэхъ зыхуэсакъыжу, мафӏэ сыт емыӏэбу. Зы зыр щызэдэджэгужкӏэ, особенно асфальт сытхэм и гъунэгъухэмэ, джалэмэ, дыркъуэ зэрагъуэтыну сытхэр ягурыбгъэӏуэн хуейхэм. Нэхъ такъыр сабийхэми тыншу зызэращӏыныр, сабий цӏыкӏум зэрытегушхуэн хуэмей сытхэр ябгъэцӏыхун хуейхэ. Псори зыӏэщӏэлъыр нэхъыжьхэращи, нэхъыжьхэм я гур нэхъ хъумауэ, нэхъ тыншу я быныр зэгъауэ щытын щхьэкӏэ, сыт щыгъуи я нэӏэ щӏагъэту, сыт щыгъуи я закъуэ ямыщӏу, нэхъ зэкӏэлъыплъыным пылъын хуейхэ. Еджапӏэхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм и гуащӏэгъуэщ. Итӏанэми, цӏыхухэм щӏэныгъэ здрагъэгъуэт къулыкъущӏапӏэхэр ЕГЭ-хэмрэ гуфӏэгъуэ пшыхьхэмрэ къызэранэкӏа къудей пэтми, сентябрым и зым кърагъэблэгъэжыну еджэгъуэ илъэсыщӏэм нобэ къыщыщӏэдзауэ йогупсыс. Нобэ еджапӏэ пщӏантӏэхэр щэху щыхъужа пӏалъэщ, цӏыкӏу-цӏыкӏухэр мыбдежхэм щызэкъуэтӏакъуэщ, ауэ еджапӏэ кӏуэцӏхэм гъэмахуэ лэжьыгъэм и ӏыхьэшхуэ къапэщытщ иджыри егъэджакӏуэхэм. Али-Бэрдыкъуэ дэт езанэ курыт еджапӏэм 291, 291 еджэгъуэ илъэсыщӏэм дяпэкӏэ яӏэнущ иджырей егъэджэныгъэ ӏэмалхэр къыздагъэсэбэп Точка роста пэшхэр. Национальный проект образованием и къалэн нэхъыщхьэр сабийхэм нэхъ мыхьэнэшхуэ биологием купщӏэ хэлъу предметыр зэрагъэцӏыхун щхьэ, я ӏэщӏагъэр химиекӏэ, биологие предметымкӏэ нэхъри хагъэхъуэн щхьэ, углублену нэхъ кууэ сабийхэм ар къагурыӏуэу, я зэрадж предметым къэралым учебный планкӏэ къахуигъэува сыхьэтым. Пэмыщӏу дополнительное образование жэуэ проектым ара къыдитри, я направлениемкӏэ къэкӏуащи, сабийхэм етӏуанэ вторая часть, вторая половина дням сабийхэм абдей я ӏэщӏагъэр нэхъ кууэ зрагъэгъуэту ирагъэджэн папщӏэ в поддержку талантливых детей, развитие, ну, я ӏэщӏагъэр хагъэхъуэн щхьа. Мис мы национальный проектыр къагупсысауэ дагъэгъэзащӏэ. Иджырей технологием и ӏэмалхэр къыздагъэсэбэп псом хуэмыдэу биологие, химие, физикэ предметхэр щаджкӏэ мыбдежхэм лабораторэ лэжьыгъэ куэд ирагъэкӏуэкӏын здыхуей дерс. Иджы Точка ростам и ӏэмалыщӏэхэмкӏэ цӏыкӏухэр лэжьэнущ, ахэр сэбэп мэхъу мы предметхэмкӏэ щӏэныгъэ ягъуэтынымкӏэ, мыпхуэдэ ӏэмалхэр къешэлӏэнымкӏэ къуажэдэс щхьэхуэхэри хуабжьу щӏэгъэкъуэн хъуащ, жи еджапӏэм и директорым. Гъэмахуэм и кӏэм программэм лэжьэн щыщӏидзэм и дей зэуэ дызыхуэныкъуэну материалыр, колбами, сэ сцӏыхурэ дидактический, наглядный, демонстрационный материал, ар зэуэ къыдатынущ. Зэрыщӏэдзэным хуэдэу еджапӏэ сентябрым сабийхэр къызэрыдэкӏыжу зэрыдгъэлэжьэным хуэдэу. Ди егъэджакӏуэхэр повышение квалификации, курсы обучения по точке роста жэуэ къокӏуэри, успешну фӏы дыдэу къахъулӏэу сертификатхэр къахуэкӏуэжа, ари зы гуфӏэгъуэу диӏэ. Хуабжьу программэхэр ягъэхьэзыр, ятх нобэкӏэ. Йожьэ сабийхэр, ремонт дыщӏу, мис кабинетыр нобэ зэрыфлъагъущ. Фӏыщӏэшхуэ яхуэсщӏыну сыхуей ди Али-Бэрдыкъуэ къуажэм дэс дэтхэнэ выпускник ара зыкъытщӏэзыгъэкъуахэри, нобэ сэ Тхьэ егъэпсэу яжесӏэну сыхуей. Иджыпсту проектыщӏэм и пэшитӏым я щхьэхэми блынхэми сэху къытракӏащ, щхьэгъубжэхэр жьауэ зэращӏ ӏупхъуэхэри ӏуалъхьэжащ. Пэшхэм щӏэтын хуей унэлъащӏэ хьэпшыпхэри хьэзырщ, лъэгухэр ялэжмэ щӏагъэувэжын фӏэкӏа хуэмейуэ. Точка ростам теухуауэ ремонтхэр ягъэзэщӏа, дахэу фӏы дыдэу зэрыщытын хуейм хуэдэу ящӏа, дизайн-проект къыдатри Минпросвещением абы теухуауэ ягъэзэщӏа зэкӏэри, табличкэхэри палъа, кабинетым табличкэхэри фӏэлъ, езы кабинет кӏуэцӏымкӏи пылъ, шэнтхэри мис щӏэуэ къащэхуауэ яӏэ сабийхэр зытещсыныр, шэнтхэри столхэри зэрыщытын хуейм хуэдэу ягъэзэщӏа. Хьэбэз РЭНО-м и ӏэщӏагъэлӏымрэ еджапӏэ унафэщӏымрэ иджыри зэ ириплъэжащ классхэр зэрыхьэзырым. Дяпэкӏэ ящӏэн хуейхэми ирипсэлъащ. Къэралым ит еджапӏэхэм псоми еджэныгъэмкӏэ яӏэ лъэкӏыныгъэхэр зэхуэдэ зэрыхъури куэд щӏащ, аращ зытеухуар лъэпкъ проектхэри. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Черкесск и сурэт гъэлъэгъуапӏэм щызэхэтащ Урысеймрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэ Лэпыгъу Эммэ и тхылъым и лъэтеувэр. Тхылъыр теухуащ ди республикэм и лъэпкъхэр тхыпхъэщӏыпхъэ ӏэпэӏэсагъэм зэрыхуэӏэижьым. Лэпыгъу Эммэ и лэжьыгъэм къыщыгъэщӏэрэщӏэжащ ӏэпэӏэсагъэ лӏэужьыгъуэ пщыкӏутӏ. Абы щыщу ир тхылъым ихуащ. А ӏэщӏагъэхэр кӏуэдыжынкӏэ шынагъуэ щыӏэт. Ауэ авторым гъащӏэщӏэ яритащ тхылъыр абы триухуэри. Мыр щхьэпэщ гъуазджэм дихьэх дэтхэнэмкӏи. Яфӏэгъэщӏэгъуэнынущ республикэм и хьэщӏэхэми. Мис ахэр щыжаӏащ презентацэм къекӏуэлӏахэм. Къинэмыщӏауэ, мы зэхыхьэм щекӏуэкӏащ мастер-класс жыхуаӏэ ӏэщӏагъэ гъэлъэгъуэныгъэ зэхуэмыдэхэр. Мыбдеж колледжым и студентхэмрэ къыщӏэкӏагъэххэмрэ хуэчэфу къыщагъэлъэгъуащ ӏэпэӏэсагъэм и щэхухэмрэ ӏэмал зэхуэмыдэхэмрэ. Лэпыгъу Эммэ и тхылъым хиубыдащ сурэт щитӏым щӏигъу. Дэтхэнэми кӏэщӏэтхащ тхыдэ кӏэщӏ цӏыкӏухэмрэ зэращӏ щӏыкӏэмрэ. Тхылъыр къыдэгъэкӏыным щӏэгъэкъуэн хуэхъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ и министерствэмрэ цӏыхубэ щӏэнхабзэм и купсэмрэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏщ. Жьыр ищхъэрэ-къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ блыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз нобэ махуэм градус тӏощӏрэ тхукӏэ щыхуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏум хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ блыкӏэ щыхуэбэнущ. Жэщым градус тӏощӏрэ зырэ хуабэу иӏыгъыу. Черкесск и дежи нобэ уэфӏщ, махуэм градус тӏощӏрэ блыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус тӏощӏ хуабэу иӏыгъынущ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.